Namhlanje kwakhona siphinde sabuya ke nesiqingatha ke sesine kwezemidlalo Sport Talk with Thapelo July. Kanti ke namhlanje sikuphathela kanye kaloku uncuthu nokucelebrate nokubulela kaloku abanye babadlali kaloku besithili sase Alfred Nzo abakhe bahamba bokufika pha ku professional football bafike bedlala pha babuya nesipiloni nithetha nje nawe balapha esithili sase Alfred Nzo bezama ke ukuphuhlisa abadlali kabaselula. Kanti ke kusiqingatha sokuqala okwesiqendu sakuveke ephelile uyokhumbula ke besijonge enqakasana ke kuphuhliso. Namhlanje sinomqeqeshi ke Bia All Stars umqeqeshe wazwa ngelikatari kodwa ke nguye ke uMr Noqazo uzozazela ke kodwa igama lakhe nokuba usuka phi na ku professional into ba ke ufike kanjani kwenzeka ntoni ku career yakhe bhuti masiko maningathi bhuti mandithi coach mandikubulise nje inqobeni namhlanje uzibulisele nje ke kumbukelo weAlfred Nzo sport nakuza into kubana ke ungubani ngowaphi. Manibulise tata umsasazi ndibulise nakubabukeli beAlfred Nzo sport ndinguphiko lomzi Noqazo originally ndingwase Flagstaff but ndikhulele apha eMount Elif njengoba sowutshila ba ndingwase Alfred Nzo nam ndifeel into bani kwalapha because yonke into yami ndayenze lapha eMount Elif from sub A until ndapasa u10 so nje ndingwalapha. Ndifuna ungixele nje indlela yakho yokuya ku professional football wenza kanjani amahemhem kuthiwa nejezi lesquad awukalinxiba nalo kodwa ke ndifuna ujonga into ba nje bulapha eMount Elif ufikelele kanjani pha kwelanqana beliphezulu. Firstly ndikhule kube kuyindawo yokudlala ibhola eMount Elif. There was a team ekwakuthiwa yiCity Lads not le yaphinde yabuya bekhe kwathiwa yi2010 waphinde kwathiwa yiCity Lads, the old City Lads that was owned by amapolisa. Sikhule phansi kwayo and sasidlala ku development yayo with some other guys abo coach Nsimbi abo Sizwe amabraza amadala nabanye nje abaninzi sikhule phansi koBhutsikiza. We played Paya and then fortunately for me kwaba khona i-trials ze-national team under 20 Augusto Palacios came to Kokstad yayise i-Ichikai region ngeliya xesha safika they staged trials for i-region yethu because babehamba beselector all over South Africa because baleka lanto uba selectors ya players bahleli bezibona pha ko Joburg eMpumalanga so benza lonto and then after that I was selected Kokstad to go and try for national trials and then I went to national trials ndaselectwa. I think I played 3 or 4 games ku national team year under 17. So yonke lento leyenze ngomphunyaka and kulonyaka ufunda ibanga lesingaphi iminyaka ingakanani? Yenzeke year 2000 I was year 2000 I was 17 years at that time I think. Yeah, I was 17 years. Wafunda? Ndanifunda standard 10. Lapha eMount Elif. Lapha eMount Elif high. Yayinjani experience 17 years so ufika kubafana yayinjani kubantwana ofunda nabo yayinjani eMount Elif yonke anosifike xa wena uma uhambe uyodlala esquadeni uphinde ubuye uphethe zabheki neza tracksuits? Yayi experience right bra yayi experience emnandi kakhulu because I think kwaqaleka if not kwakunqabile uba kwenzeke izinto it was good. It was overwhelming kakhulu nje nasegroundini yabona lantu babantu bayabona ba there's this guy yabona uba oseyihlele edlala pha phezulu and everything yonke into yayiseyibonakala isiza ngokomo because ibhola yona I never thought gonda nisakhula I wanted to be a judge and then along the way I played football and then xa seziya izinto zizenzekela kanje i-career uvele ukuchoose wena and then I just thought into ba nansi ibhola sengichoosile so let me just go with i-football. From under 20 year squad wenza kanjani tube kulento yathini indlela phofu ukuqhubeleka? From there I think I was called to kwi games ezi3 or 4 and then ke yangaphindi materialize into yakhona and then ndabe senipasa ke ngoku standard 10 ndahamba ndayofunda ML Sultan yayise Sultan ngoku DUT and then lapho ke ndafike ndaba exposed kancinci because ndadlala na kwi-sasu games ngoko and then there were so many teams ezazinifuna but again ngenxa ye-pressure ke xa sisuka kula macala wethu uye ube ne-pressure ezininzi pha and then I ended up dropping out esikolweni ndabuya ndazohlala apha eMount Elif futhi but from there ngo-2003 I was selected by i-Blackburn Rovers yadlala ku-first division. My first professional break was with the Blackburn Rovers. It was in 2003 yadlala ku-NFD
and then yeah, it was good because phaya nabo bandithatha already sendihleli ndifunde esikolweni because naye ndahamba ndofunda Eastern Cape Technikon, so napha ndafike ndayihironyana nje ethile because abonke abantu abadlala ibhola and everything, so kukhona mna lo man ekhwela uSAA ndihamba ndiyolala eGarden Court and everything. It was good, it was a nice ride man, yabona. So yayinjani ijeni ke ngoku kwile team yokuqala kwe-NFT, experience yakhona phaya nokuba kumdlalo kulamgangatho? It was tough, kwaku-tough, but ngeliya xesha I believe ndandikwi-peak yam ngeliya xesha. I was on my peak, so kwangekho nto endandiyithatha as into enzima at that time. Ndandiseyintwana nam, yabona, and ndangekho nto endandiyoyika, but nje xa ndiyijonga looking back, it was very tough because ndandiyiplayer iqhela ukudlala almost every day kwi-City Lads. Then there is Blackburn Rovers, whereby ndizothi xa ngaba ndingadlalanga kakuhle ndisubstitute, and then kwi-next game zoba sebhentshini until ndiziprove into yoba. But most of the games I played, but as a person there's always be that time apho uzofumana isiba awukho sefomini on that particular game, and ke ndandiqala ukhe nditravel sasihamba siyodlala nako Kimberley, siye kontima kuthiwa yiBasotho Tigers, yayidlala aphi kanene Frere Ntontoni ngapha kula macala. We went to Lady Smith, so nje laa nto yayistraine because ndiqhela uzidlalele Eastern Cape mna, but it was a challenge that built me up ukwenzela uba ndibe ngurienda phela ndinguye. Mangapha amaqala wadlalela ku-professionals and then kwenzeka ntoni ubudecide into yokubana ibhola iphofa icareer yakho ube kanti uyayitshintsha uyenza i-coaching? Okay, I played for Blackburn Rovers, and then after Blackburn Rovers I went back to OR Tambo Cosmos. Yayidlala ku Vodacom League. We played sabang number 1 3 times in a row eligini until sa promotwa kwityeli lesithathu. I think it was in 2006 ngelo xesha, yeah. And then we got promoted. We played in ngumvela Ntontoni ngelo xesha, yeah. Sadlala kumvela, but halfway through the league ndathathwa University of Pretoria. I went to Tax, and then I played for 6 months. Ndaphinde ndabuya ndazodlala kwi-Matatiele Professionals. That's when ke ndaspotwa zii-teams ezininzi because ndaye ndaba yi-man of the match kwi-game A-Live sidlala ne-Black Leopards. And then we even went to i-playoffs nakulo nyaka. Then I went to iJomo Cosmos. From Jomo Cosmos I went to iKarara Kicks. And then after iKarara Kicks, into eyenzakalayo ke, it was set into yandiyekisa football. We played kwiKarara Kicks, sasikwi-relegation zone. And then njengoba sikwi-relegation zone fortunately sa-climber until we were number 6. Ngelishwa kanti umanager has improperly registered iplayer yethu. Kulo player ayiregisterishe improperly ibikhona kuzo zonke izigames ebesizidlala, so sathathelwa kwanto yayikhaba zi-points esasike sabanayo, sayohlala ku-0 points, and then we got relegated. Ndavele ndaqonda uyabona ngoku xa sekukhona amanyala nje sithi sese-right kanje, and then I decided to come back. But xa ndibuyayo ndafike ndadlala kwi-Mthatha Bucks, saya kwi-playoffs. And then after siluze kwi-playoffs I decided no man, let me go back to esikolweni. I went back to eWusu, ndafike ndadlala ke ndicoach amantombazana. That's where apha icareer yokucoach iqale khona, because bendidlala ndicoacha, and after that ndabe sendithathwa yi-first team because kuye kwaba khona iteam ebeku-ABC Motsepe le yaseWusu. Ndathathwa yiyo uba no, let me be i-assistant coach to khona goalkeeper coach Sinenkani, coach Skepe. He was the head coach pa, and then he locked me around ndaba i-assistant coach yakhe. And then from there ndapasa ngo-2017 ndayigqiba i-diploma yami ye-HR. After that I came back to Upper Mount Leaf as a player because the City Lads yayityiwa ngalaa ngoku, yayiluza nabo ndafika bengu-number 13. So along the way siyadlala silide nga-2 goals. Mind you ndinayo almost le buxhofxhofana be-coaching endinabo, yabona, but andingabi nazo impepha. Siyadlala along the way siyalida 2-0 sikhave ibe ngu-2-2. I think yenzeke 3 times in a row loo nto. Ndafaka i-proposal koloyiso ndathi no, uyazi intoni, I think i-team sinayo, into esingenayo ngumntu opha ngaphandle because sithi sesilida but sikwazi ukukhava. And then bathi bandinika ke i-probation of 3 games. And then we did well kulo 3 games. That's when ke
sadlalayo ndayithatha i-team ndayibeka ku-number 7 and then it started there i-career yami coaching and then I just fell in love with the coaching nje ndaqhubela ndingagwetywa ke xa ngangawubuzi lo mbuzo xa udlala ke kuJomo ngumuntu omkhulu okwaziwa ke eMzantsi Afrika xa ufikelele phaa kuye ngomzuzu oyi-1 ngokudlala phaa kuye yintoni wayifundayo ungumntu onjani because thina simazi kakhulu ebholeni ekhatywayo simazi kakhulu kucoach ubuqhuba ibhasi abe ngumaneja abe ngucoach aphina futhi abe ngu-water boy nina yintoni oyifundileyo phaa kuye bekunjani ukudlala kuJomo Cosmos? It kwakuyi-experience right because it was my first time ukendihambe ndiyohlala eGoli because ndandimane ndisiya xa kuye kuloo nto ye-squad and everything yabona. It was my first time uba ndikhe ndihambe ndiyohlala eGoli and ndibone ezinye intlanga apho kuzofika kukhona abantu baseMalawi naseCameroon na-PPP nje all over the world yayibona. It was a great experience. uBrajay, he's a very good person, personality yakhe he's very good. Ndiye ndithi ke mna the reason i-team yakhe ufumanisa uba iba sezantsi it's because of i-personality yakhe le inhle. There was one time because ndafika i-first division iCosmos. There was one time apho singene ku-PSL satyiwa kwigame yokuqala wathi amajita aqumba wathi no Machita don't mind we still have 29 games left. Satyiwa nakweyesibini so every time sityiwa okanye sidlala i-draw he would tell you about the games ezishiyekileyo uba masiyeke kudecathi basithi until ithi beyigame yokugqibela kwapha khanikwatele ifana noba okanye ufumanisa ukubona xa nityiwe i-players ufuna ziyakhulula izikipha zizilahla phantsi ziyalento wayifika singxolisa e-change room uba andifuni umntu othatha amaphepha ngetim yam. This is Jomo Cosmos, ayiyo Phiko Lomzi Cosmos, ayiyo Larry Cosmos okanye Bhamuza Cosmos wayidatsho nangonyana wakhe iJomo Cosmos. If there's anything ofuna ukuyenza ekukwatiseleyo about i-team so phapha uyenzele pha phandle ngene e-change room sifike ke silile kakhulu pha ngaphakathi singabonwa ngabantu so he's that person nje uyabona uyilo personality. Ngaphambili phaya ngokwenza research ngokubona ndikhona kwezemidlalo ndiyafumanisa into okubana kukhona izikhalazo kubantu abake badlala abafika ku-professional Alfred Nzo kakhulukazi kwezinye idolophu baba khona i-recognition abayinikezwayo nezinye izinto abazinikezwayo njenge-activity into ba-assiste kuzo either ngomasipala okanye ngusafa waloo ndawo. Ingaba nina okanye wena personally ikhona inkxaso nokurecognize okunikezwayo ne-invitations neentoni ozenzelwayo kwi-success Alfred Nzo nezibonisayo into okokubana bayaka-appreciate ngale ndawo ngeligalelo owalenzayo? Hayi ndingaba ndiyaphosisa bra. There's a project that endakhe ndazama ukuyistarta apha project development. The only person who helped me ngu-MEC wakwaTizrak uFezeka Komonye. Naye wabona i-post endandiyiposte ku-Facebook andimazi ukuba wayenza kanjani i-follow up but naye she helped me with i-beeps, i-polls, ibhola, i-markers ezo zinto but ayizange iphinde iqhubeleke iye phambili but ke washiyeka because ndandikhona wafikela andiyazi but they had a meeting yantoni pha naTizrak walapha yayipha e-library apha eMount Elief so washiyeka wandibonisa into yoba who I should meet apha eMzimvubu and then xa ndisenza i-follow up abantu they stood back kwangabikho umuntu ofuna ukuncedisa and all that and then ke nami ndabe ndiqonda uba ke I was doing it for abantwana babo balapha eMount Elief so if ever abafuni and bane-problems ngaloo nto and then I stood back. Otherwise I don't remember nomnye ucoach okathi kukhona nditsho project yoba kukhe kuthiwe sibiziwe ngu-Alfred Nzo okanye sibizwe ngumzimvubu kuthiwe masihambe siyokwenzisa i-coaching clinics endaweni ethile noba because mna umzekelo izinto xa ndizenza I never look for imali. If there's anything esingayenza kukuba senze izinto for abantwana without looking for imali izovela xa ivelayo but nje we just doing I don't mind doing things for free but akho muntu osekhe weza bayasazi akho muntu ongandaziyo apha eMount Elief in fact kwi-Alfred Nzo yonke. Okugqibela nje sesivala nje coach kwisiqondo esiphelileke esidele kakhulu ke ne-development and ngendlela engikwazi ngayo mna isibuya All Stars xa besincokola ngaphambili inyanga ephelile usiqale phansi iqale sinenkani safika singumdibaniso okhona apha nakwi-Citylets nakhona awudibanisa nakhona bakudibana i-players so wena uyakhwela kwi-development ingaba ngeyiphi i-advice ungayinikeza kwi-players nakwabanye coaches ukusherisha nje kwisithile sase-Alfred Nzo? I think wena bra the only thing that needs into yoba xa ungucoach uyenze into yoba deala
nalento unayo at that time. Suthi umzekelo bencoacha isinenkani last season. Isinenkani khange iqale nina niyibone ngokuseyidlala apha ku ABC from uCastle ibingekho nje. Ibingenazo as players inazo ngoku. I'm not saying ibingekho nje, but we were playing, we came up number 2 from Castle because I deal with what I have now. I deal with the budget ka chairman ngelo xesha. So if chairman doesn't have into yoba mandiyame ndiyofuna ubanibani wasegoli okanye ubanibani wapi ontswempu, I always make sure into ba ndi-instilla lento ndiyibona ipha kulabani kule player endinayo at this particular moment. Yabona umzekelo we played with as peers of the nation last week besidlalela. Unfortunately ground yethu sisadlalela eGcuwa since ku mid season and the team ibithengwe amathole. Yabona sidlale neSPA. If ubuphaya okanye if any person angazokuxelela obephaya, a game was very balanced and we were the team that looked like indoba singawin, but unfortunately because sisaqala thina we collapsed, bascore goal nge-86th minute and then basitya ngo-1-0. Yabo lo team engu-number 1 abazange batyiwa, and thina each and every player that you see up bayaqala ukudlala bonke, baqale ngoku ngoJanuary uba mabadibane, except for okay it's 3 players from SP and then the rest bayaqala. Kanti ke ngolohlobo ke kufela kwisiqendu sethu ke sokugqibela ke namhlanje sijonga nokuqwalasela ke abadlali besithili sase-Alfred Nzo ke bofika phaa ku-professional football, babuya ke bazotyala ke apha ke ulwazi abalufumeneyo ke kubadlali base-Alfred Nzo ukuqinisekisa into yokubana ke uphuhliso kwemidlalo iyenzeka. Kanti ke lo sincokola naye njengangoku benguye ke uphike lo mzi noqazo waziwa ngelikatari ke apha ke ebholeni, mcoach wayo ke isibiya All Stars. Kanti ke esi sisiqendu ke sokuqala silandela ke esinye ke silandelayo. Danko. Namhlanje sekwilali yasembodleni nalapho kanti ke sokuncokola kaloku ke ngophuhliso kunye nabadlali abaselula kumdlalo ke weqakamba kwiqela ke elo ke elaziwa ngoba ke Mt Frere Cricket Club ezinze kanye kule ndawo yasembodleni ke nejonge kakhulu ke abantwana abaselula kwibhola ke eqakamba apha ekujonge into yokubana kaloku kukhutshwe omakhayantini ke bangomso. Namhlanje thema sizokufaka kaloku ke iliso nokuzokuncokola kaloku nabo abaqeqeshi ke olapha phambi kwam ke uMiscanga oququzela abantwana abase nokubakhuthaza into yokubana ke beze kulo mdlana njengokubona apha emva kwam into yokubana ke sifike kanye kanti xa kubhizi bepractice bezilungiselela into yokubana ke bafundise nezikills ke kumdlalo ke yeqakamba. Mem masikubulise ke namhlanje uzibulisele nje kumphulaphuli nombukeli we-Alfred Nzo FM. Ndibulisa abaphulaphuli be-Alfred Nzo FM naye wonke umuntu o-around embodleni Mt Frere whole. Namhlanje masike size mem sizawujonga phaa kuni vadla kancinci nje nge-Mt Frere Cricket Club, liqela elizenza apha embodleni nijongisele ntoni, nenza kanjani? I-Mt Frere Cricket Club ayijongelanga apha embodleni kuphela, ijongisise kuzo zonke ilali ezi-around Mt Frere ezokufutshane. Yiyo loo nto ebizwa ngoba yi-Mt Frere Cricket Club. Uyafumanisa uba le club ithatha abantwana abadlala abafunda eMount Frere Senior Secondary School, abafunda eSt George's, abafunda eNqantosi, eNkulisa, eDabula nakwizikolo ezilapha ngaphezulu kwilali ekuthiwa kuMhlukwana. Zikhona ke nezinye ilali ezikude kakhulu kwaBhaca but ziye zijoyine i-Mt Frere Cricket Club. Injongo yokuba sibe nayo le club ukuphuhlisa isakhono somntwana kwezemidlalo. Kaloku njengotishalakazi umntana uphuhliswa wonke. Xa ndithi wonke ke awumjonga ngeklasini kuphela, kune-category phaya esikolweni ekuthiwa ngu-extracurricular, that is yile ke ngoku esenza sikwazi ukuba nabo aba bantwana siye sidlale nabo ke aba bantwana, siphuhlise isakhono sabo sokudlala ngeziqakamba, siphume kubo ngoba kaloku bayakhula ndithi babe badala baphume ezikolweni baye kwii-universities baye kwii-high schools. Asibayeki ke ngoku kuba bephumile apha kuthi primary, siyabathatha phaya kwezaa ndawo bakuzo sibadibanise bonke badlale ngoku sibabize ngoba bayi-Mt Frere Cricket Club. Noxa bephumile kuthi kona isakhono sisasifuna basiveze ngakumbi nangakumbi ngoba kaloku sirhalela ukubabona ngezinye imini nathi kuthiwa badlala kwi-Proteas, badlala kwezi teams ezincinci ko-EP, ko-Khai Cricket Clubs. Siaffiliate ne-Khai Cricket Club ne. So bayadlala ke abantwana be-Mt Frere Cricket Club ne-clubs around Mt Frere. Akuphelanga kwayo i-club elapha eMount Frere. There is i-club esemvuzi ethatha abantwana abakwelaa cala ekuthiwa Siscom Rovers. Kune-club eTabankulu, kune-club eMount Frere.
zizo ke zikhona apha. So bayaphuma ke abantwana be-Mt Frere Cricket Club bayodlala nezi clubs endigqiba kuzibala. Abapheleli apho ke bayegqitha bayodlala eMthatha. Kulapho ke ngoku eMthatha umntana afike nyani siphuhle ngokuna ngakumbi isakhono sakhe akwazi ukuzibonakalisa ngakumbi nangakumbi. Ndithe xa besincokola ke mem kwabona bayiqala le Mt Frere Cricket Club liqala nokudala ke likhona phaa ko-90s nako-80s belikhona, kodwa ndithe xa ndifikayo ndibona izixhobo ezi zokudlala aninazo ncam okanye ncakasana ukujongisa into yobana abantwana bakhuseleke nabo bafunde ngazo ngokuprekthiza ngazo. Ingaba mhlawumbi nincediswa ngubani? Ithini imicelimingeni endidibana nayo? Yho, akunzima ndikubalisele ukudlalisa isport naso nasiphi na. As utishala orana this Mt Frere Cricket Club kunye nogxa bam abangekhoyo ngoku abapha ibaleni abanye bakwezinye indawo sisokola kakhulu. Siqala nje ukhuphe epokothweni lakho ukuze uqiniseke umntana utyile. Qala nje ukhuphe epokothweni lakho ukuze umntana uyazi into yoba uphumile waya kwimatch ethile. Ngamanye amaxesha ke ukhaya cricket uye asincedise xa sidlala across Mount Elif Mtabankulu Skom Rovers sidlalele apho asincedise ngetransport nangentwana encinci ye-catering ovela uqonda uba iyakucaphukisa wena as a coach but ke uaccept. Coming to into zokudlala niyalibona ibala lethu balinjani. Siyazenzela ngonokwethu njengoba ulibona abantwana bethu balichebile baligwedla ngokwabo because they have the love of the game. Bayayifuna lento ukuyenza. Siphila ngolo hlobo ke. Iyona micelimngeni esinayo ke leyo. Izixhobo zokudlala we once applied for ulotho ne then ulotho wasibonelela shem wasipha imali njengoba umbona iplayer yam enguntsika Kivit abaphambi kwami inje yana sincediswe ngulotho basi-aplayele kwa-lottery njengoba nami umbona apha ngasemva. Yes. Yonke le nto ke ibiyenzeke ngenxa yemigudu kaMr Canga ongasekhoyo apha obe iququzelela kakhulu ibhola iqakamba ukuze ikwazi ukuqhubekeka idlala ngalo lonke ixesha. So we spend into zethu most of the time because we've got the love of the game, we've got a passion ngegame, sayithanda kakhulu and abantwana bethu babonakalisa umdla, they are keen to play all the time njengoba babona baxola uhamba ngenyawo xa ufuneka begodukile. Asinabala sishota ngemat, uyazibona ezabhola zizi-whites most of them azenziwa kuba mhlawumbi laa mntana engakwazi ukubhola ncakasana but iproblem libala ibethe esicithini ayizukwazi ke ngokuphinda endaweni erayithi xa sebethe esicithini. Zezo challenges ke ezo esinazo kakhulu nakhulu. Siyazama sizamile kakhulu kwiminyaka egqithileyo ukuba sifune abantu abangasinika isponsor. There is ubhuti apha eMount Frere by the name Mr Mthoba. Uyathanda ukusi-assista laa bhuti kakhulu because ubonakalisa uthando lwesport. Uyathanda ukusincedisa xa sisenza ii-festivals sizodlalela intermatches zethu. Uyathanda ukusi-assista asiphe ezo nto ethi sazicela kuye. Ndibona ke khona ke amantombazana kwenye nabafana ingaba mhlawumbi nibaqeqesha ngokufanayo, ingaba mhlawumbi isineke ninazo into yobana bafundise zonke into ezibalulekileyo ukuba bazazi ngomzuzu omnye nje. Yeah, it takes ixesha ukufundisa umntana ibhola. Fortunately apha esikolweni we've got uMiss Mlenzana nankuya ebaleni. uMiss Mlenzana ubaqala phaya ezantsi kwinto ekuthiwa ngumini cricket. Umini cricket is where we give them i-basics. The cricket, how to bowl, how to handle the ball, how to catch the ball, how to ukuma kwi-pitch, how to stance, yabona yonke laa nto, handling of the bat. Iqala phaya kwamini cricket esimqala from grade 1, grade R, benyuke nayo ke ngoku. So uyayibona ke xa ufundisa umntana kukhona i-fast learner khona i-slow learner. Ii-boys ke ziyathanda ukunkqenkqeza phambili. Sithi xa sesibona uba ethubeni elithile xa bephaa ko-11 years umini uqala ku-6 to 10 ye. Xa beqala beba ku-11 years siyabasusa ke ngoku kumini sibase ku-hardball siba-introduce to kulaa bhola abadlala ngayo ngoku. Laa bhola ine-sizes Yes. According to the ages. Siyabathatha ngoku sibakhuphe isivinini
sentombazana asifani nesenkwenkwe. Yilento ngoxa besaqala njengaba sisibohlule iboys sidlale zodwa, igirls sidlale zodwa. Then xa sesifuna ngoku igirls zibe yilando yokuba ziqine zomelele, sizimixe negirls ukuzama ukuba bayubone umdlalo because bathatha kade bona ixesha elininzi. As a result bona umini wabo bamphela ku13 years njengoba iboys zona zimphela ku10 years. So siba nalo xanduva ke olunjalo basibe namabala mathathu, amabala wethu aphelela ngapha njengubona eziyana iboys ngaba aba bese begraduateile from umini cricket. Then kukhona ibala elingapha apho ke ngosihlasa khona umini ngelisha namhlanje asibafakanga bona because asikwazi ukuconcentrate amabala mathathu ngexesha elinye. Emcanga masibulele ke ngexesha lakho lonke umbukeleke ekhaya ke ngumemcanga sicacisela ke ngendlela abaqhuba ngayo ukukhulisa nokufundisa abantwana kumdlalo ke iqakamba. Ibala ke ngumceli mngeni uyabonakala izixhobo aziphelelanga kodwa ke uthando abanalo bona nothando abanalo ke abantwana indlela obona ngayo abavuyile into kubana indlela benza ngayo kukubana ke baqhubeleke beze baphuhlise ke abantwana. Eli ke liqela kudala ke labakhona ngaphandle kwezixhobo bayakwazi into kubana ke baqhube. Ngoku umfana ke untsika untsike no ngtsika Kevit ke ngumfana ke naye ke okhona ke nje umdlalo ke qakamba ke apha umbona komhle kanje namhlanje uthi kumisicanga kaloko ke le inywe ke abayifumana kwa lottery into kubana ke bafakelwe imali bakwazi ukuthenga ke makufanwe bakazi ukudlala. Mntakwethu mandikubulise kuqala uzibulisele ke napha kaloko kubabukela. Molweni bhuti. Ndifunela izwi lakho ke tata liqina. Molweni bhuti. Kunjani uba ngumdlali Mt Frere Cricket Club and so far njengoba songaka uqale nini wena njengoba songaka? Yaqala ukudlala icricket eprimary in 2017. Ukudlalela iMt Frere Cricket Club right bhuti ngoba kusikhupha apha kwi-drugs bhuti sibe rasa abantwana aba-right sikwazi nathi uyodlalela i-Proteas njengoThemba bavuma bhuti. Ingaba mhlawumbe injani imeko inibali xa ujonge ibali endlala kulo ujonge izixhobo ezingaphelelanga? Asina-equipment bhuti, asinalo ibala, sidlala nje apha khona izicithi ibhola ziye emacaleni beziyi-white ball and futhi bhuti sicela nje uncedo sibe khona isponsor sisinikayo bhuti. Wena mhlawumbe njengomdlali ke selo nathi sewuqinile kunabanye abadlali endibabonayo apha ubancedisa kanjani ingakumbi abafana abaselula aba namantombazana? Ndiyabatitsha izinto sendizifundile bhuti apha kwa-cricket. Ngeteknikhi ndiyabatitsha bhuti baze bafane nabanye abantu abababona apha eTV. Wena sowuhamba indawo ezingakanani ngokuyodlala mhlawumbe sosuka phi kunjani kwa-cricket mhlawumbe nokubalisa mhlawumbe umuntu ongayi-understandiyo kwa-cricket uba ngumdlalo onjani mhlawumbe umuntu akawuthanda ukuwuthanda? I-cricket ngumdlalo omnandi bhuti ngoba kuyafundisa. Siya nasezikolweni bhuti nge-cricket sendihambe ndayodlala koMonti bhuti nakoMatadiyela bhuti. Ngoku ndifuna amazwi nje okugqibela ozowathetha wena njengomntwana oselula uthe xa uqalayo ke nike uthanda lo mdlalo weqakamba ngoba unigcina ke nixakekile ningakwazi ukwenza into ezifana neziyobisi nokwezinto ezigangileyo pha ngaphandle. Ungamcebisa uthini omnye umntana pha ngoku ngalo mdlalo weqakamba okanye nokuzibandakanya nezemidlalo ongangawo? Makadlale icricket okanye ezinye izipokisi bhuti enzele angaphumi ngaphandle kwendlela alandele imithetho yakokwabo bhuti angaphumi ngaphandle adle i-drugs bhuti. Ngolo hlobo ke kukuyiqukumbela kaloku ke inkqubo yanamhlanje pha ke kwisikolo ke sasembodleni okanye ke kwilele lasembodleni apho kanye kaloku ke kuzilolonga khona ke iqela layo kaloku ke iMt Frere Cricket Club ungabajonga kakhulu ke abantwana abaselula. Utshilo ke umemcanga into yokuba baqala pha kubantwana abaselula babathatha pha ko-6 years to 10 years ngokwahlukana kaloku amantombazana wona baweke pha ke kuminyaka eli13 ubudala kodwa ke bebaqinisekisa into yokubana xa sebesezikolweni ezingaphezulu kwa-high school okanye ke kwi-universities kweli loMzantsi Afrika nakwi-colleges bayaqhubeleka ke ukubaxhasa nokubana ke babathathe babase kwezinye ke zendawo. Kodwa onamceli ke mngeni ke uphambili nothi bajongane nawo kakhulu ungabi nazixhoba imethi yokufaka apha ebaleni okokuba bafumane ke inkxaso kubantu abakhona apha ekuhlaleni na-around ke kwidolophu yakwaBhaca kwiliphondo leMpuma Koloni kokubana baqhubele lo msebenzi omhle okwenza into yokubana abantwana babe khona kwimidlalo ke yeqakamba. Gama lam ke ndinguThapelo July, le inkqubo kaloku ke uSport Talk with Thapelo July.
Kokhona kusiqendu sethu ke sesine sindondeleka lokho umhlaba kwaBhaca nalapho kanti ke sesandondelwa khona umqeqeshi weFC Siyanda uBhuti Ntsimbi ligama ke lokwaziwa ngalo sijonga ke ncakasana ke kumcimbi okukuba kaloku abadlali abake bahamba ufika kumanqanqo kaphezulu kwiGlad Africa na kuPSL bese kwisithili sase Alfred Nzo nalapho kanti sifuna ukuqonda into kubana bafike njani phaya kwaye ke njengoko sebeqeqesha apha luthini uphuhliso abalifakayo ke kubantwana okanye kubadlali abaselula kwisithili sase Alfred Nzo Ntsimbi mandikubulisa khona ke enkqubeni uzibulisa khona ke kumbukeli phaya ekhaya. Ndiyabulisa wena Thapelo. Ndibulisa kubalandeli beAlfred Nzo Community Radio. Ngumutlatsihlwayisi waseMount Leaf, ucoach weFC Siyanda lapha eMt Frere yalona. Udlalile ibhola kakhulu ke Ntsimbi abanye abantu bathi waliqala ke kwakhona usemncinci udlala nabantu abadala njenge defender yayiqinile kodwa incinci uthanda ukukwantsela ke abadlalini. Ndifuna usithathe nje ijeni yakho kunje umdlalo oselula udlale nini ubudlalaphi wabonwa njani uthi ufela kule ndawo afikelela kuyo. Uqala wami udlala ndikhulele eMount Leaf mos. Ndizalele eMount Leaf so nakhulela khona. Naqala udlala kwi-team yasedolophini ekuthiwa yi-City Strikers. So ukukhula kwami City Strikers sayifaka phansi kwe-City Lets yayiphethwe ngamapolisa kuqala. Kukho neteam ekuthiwa yi-City Celtics eyayidlala ku-promotion then City Lets yabe yona idlala kule level esikuyo ekuthiwa ngePhisimusepe yayisengu-Vodacom ngoko yayibo. So kudlala obhuti abadala and apromote I think I was 18 years upromote kwami ngizodlala ku-City Lets ngokudlala ku-Phisimusepe owayibizwa ngoba ngu-Vodacom kudala. Ndadlala phayana for i-seasons ezi-3 I think ewe because 2004 ndathathwa yi-team yasemthatha kwakuthiwa yi-Orthamo Cosmos ndawodlala khona sawina ileague sawudlala i-playoffs eVaal satyiwa kwi-playoffs sazobuya ke ngo-next season as a captain ye-Cosmos sayodlala sawina ileague sawudlala i-playoffs eMaritzburg then sapromotwa sadlala ku-NFD yabo. So after that ndawudlala ku-Matad Pros from Matad Pros ndawudlala ku-Blackburn yabo. Most of the teams endidlaleleke but beziya ku-playoffs yabo. Kule 9 season endidlaleyo ukuswela xa ndibala ukuswela kwi-Orthamo Cosmos neBal City Lets ndiyeka i-6 kwi-playoffs and abantu abayiranjalo kwi-playoffs babini apha Eastern Cape I believe ndim nam noSibusiso Maphompo ucoach lowe wamampondo I believe sitso bayithiwa apha Eastern Cape yonke yabo. So ndikhule ndithanda ibhola kakhulu yabo, ndikhule ndithanda kakhulu ibhola. So ndinayo neteam ke ekuthiwa yi-Elif City eyintwana endazikhulisela zona ngenhlahla zathe zapromotwa zawufika kwi-SAP idlala kwi-SAP ngo yabo. So I think seasons ezi-2 so kukuyithanda ibhola even though uqonda uba sometimes awunayo imali uyehlulakala but uyithanda uyuzama ukuziphusha into yoba anything oyenzayo uba mayibe successful yabo. Ndijonge kweli xesha esikulo Ntsimbi into ethi ingaba mhlambi intoni wena le yakuncedisayo okanye intoni le inincedisa uthi niye kathathu ka-6 kwi-playoffs namaqela ohlukeneyo futhi kwakhona ingaba mhlambi intoni le wena yakuncedisayo ukuthi uphuhle ufile kule ndawo nanjengoko kwisithili sase-Alfred Nzo sesibona kunzima into yobana abadlali bayibenyukele kokuba iiteam azikwazi ukufika zona. Kukuzinikezela wena bhuti wami kwinto la nto kuthiwa yi-determination or i-passion yabo. Xa une-passion ukomba ibhola uyayithanda like uyafuna uba ukwenza izinto zibe right yabo. So iyakuphusha laa nto uba wenze kube kuhle even nakwinto ye-coaching yabo. So nam ndiyaziphusha kwamntwana mani be-grand so that ii-players zibone uba nam as a coach ndiyakwazi uba ndiziphushe. So nabo ibanike umdla into yoba nabo bafuna ukuziphusha bazokwazi uba babe-grand. So kukuzinikezela into ebalulekileyo. Kule 9 season ngabapha abadlali okwadlala nabo mhlawumbi abanye abantu babangarelate kuba beke babona kubambona kude. Baninzi abafana abandidlale nabo kodwa umuntu endiqomba phansi kakhulu umzivukile Tom i-friend yami kakhulu. So sahlala endlini eyi-1 sasishare indlu eyi-1 thina soyi-2 even noba silele hotel silala soyi-2 hotel nabo oPhopho
omaqondana badlala ku-PSL, omasinga badlala ku-PSL, ucoach lo okule nto zo-PCM ndandlala nabo. So nabanye nje baninzi abantu abadlaleyo yabo. So baninzi abantu endlala nabo abadlala bofikileyo. Unomandela, uLeon Nomandela ndidlalile nabo. I think iiteam eziyi-2 ke uLeon Nomandela because ndidlale kwi-Bushbucks nakwi-FC Buffalo ndidlalile nayo kwi-playoffs eCape Town wayekhona. Ukusuka wakhe uzakwazi uba aye ku-first division, then from first division uzokwazi uba enyukela ade ofika kwi-Sundowns. Yabo, so zininzi iiplayers endidlale nazo kakhulu. Udecide nini into yokubana ube kanti uyayeka ukudlala ibhola ungena kweli cala ke lokuqeqesha? Kwaye khona into lekhuthazile into yokubana uvele ukhethe ukuqeqesha? After sibuya kwi-playoffs 2013 yabo ndaye decide uba ndiyayiyeka ibhola. Ndazivulela ikhampani into yoba like mandibe nekhampani zokwazi uba ndizenzela into zam. Xa ndise-Mount Elief nda-approachwa yi-City Lads idlala ku-SAB bacela uba ndizobakhowutshela iteam yabo. I wanted to be a manager ke mna ke yabo, ndiyayifunda i-coaching hle ndiyibaleka, but then ke bacela uba mandibakhowutshele so ndayithatha light. But ngokuya ndikhula umdla ndanomdla nyhani into ye-coaching ndiyithanda ndaphusha futhi kwabonakala into yoba like iyaphusha iteam. I think isizini yam yokuqala ndaphela ngu-number 4, eyesibini saba ngu-number 1 satyiwa kwi-decide, eyesithathu saba ngu-number 1 sayowina ii-playoffs e-East London, then iteam yapromothwa yabuyela back kule level ke ngoku. Ukusuka kwam apho kulapho i-coaching yam ndabonakala into yoba nyhani abantu bayirecognize, and then from then asuka ndahamba ndayo kwiPhondo Chiefs yabo. Mangapha amaqela ocoachile before uzofika kwi-FC Siyanda nakwimigangatho ehlukeneyo mhlawumbe ocoache kuyo? Ndicoache i-City Lads kathathu ngale season ibipromothwa ngayo, and then ndagqibela ngokucoacha ku-SAB, then ndayocoacha iPhondo for 2 seasons. Ndabuya ndazocoacha iyaka, then iphathi kwaphela ile nto ye-COVID ndabuyela back kwiPhondo safumana ipromotion saya kudlala ku-NFD, ndacoacha ku-NFD kwiPhondo, and then ndabuyela back siyiPhondo for kule season ezayo, sorry kule season sikuyo ngoku. Ndahamba ngoJanuary ndafaka isicelo sokuhamba ngoJanuary, ndaqomba like make ndihambe nditshintshe environment, then ndadibana nawo uSiyanda after evile uba like ndi-free sathetha ke into yoba like into yoba ucela ndizomncedisa apha yabo. So ndafika ndamncedisa klisi kuyabonakala ngathi ikhona umehluko khona ndifikileyo. Kunento endithandeke ukuyiqaphela kule minyaka ndikwazilayo, ndiyacinga into yobana iminyaka 5 ndikubukela ke uqeqesha. Ixesha elininzi uyisebenzisa abadlali ingakumbi phaa kwi-City Lads, abadlali abanye abantu mhlawumbi abangabaziyo, abanye babona belula, abanye bebabona mhlawumbi bengeke bakwazi ukudlala kulo mgangatho, ubathathe wena ubenze le nto abufuna uba bayenze. Le nto endiyibiza ngokuba ke luphuhliso okanye kwi-development kubadlali ke base-Alfred Nzo. Ingaba mhlawumbi ulixabise kangani ukuphuhlisa abadlali ingakumbi abangaziwayo ukubathatha phaa ku-SAB naku-promotion ixesha elininzi ubase phaa ke ku-ABC Thapelo League? Eyona nto ibalulekileyo wena Thapelo ne kuba ii-players ii-players zalapha e-Alfred Nzo zibe grand. If ukhumbula kakuhle ii-players iperiod kuyabande because yayigqibela ngathi ngami nomaqondana yangumasinga mosi, then yandim nomaqondana yabo, ndingambali ke wandile ke yena u-grand because nawe use-Alfred Nzo uright naye usimele phaa kulaa ndawo yakhe akuyo mos phaa kwi-Sundowns yabo. So ngoku siyafunda uba like kube khona iiplayers ezininzi man because sinayo ile nto zam, sinayo i-cream up kule region yethu. Ngoku sineeplayers eziyi-2 ezidlala ku-NFD endizaziyo yabo, andizazi abanye abantu andibazi uba ngaba bakhona abanye abadlalayo, but ndine-players ezisuka apha esandleni kumfuthi, uAya odlala kuma-Tuks, then ibe nguMarhele odlala kuJomo yabo. uMarhele ke yena ndimkhulisile, I think ndibe naye na-16 years yabo. Kule season yami yokuqala ndifikile kwi-City Lads, uqala kwam ucoacha ndidibene naye uMarhele, ufike kulaa season eyi-1, then ndamkhulisa kanjalo waba right ke yabo. So ndaye umcoacha nakwiPhondo, then wafumana i-chance yodlala kwiPhondo ku-NFD kule season ipheleyo, ukuze abe uyafumana i-chance uba phinda hamba aye kwiilentos aye kumjomani
Enye into kakhona ke ndiyabona ndiyijonga kakhulu kapho ilento kuthiwa ke inkxaso kwakunye nokubona nokuncediswa kwisithili sase-Alfred. Ngabe ikhona i-recognition eniyibonayo nofana umaqondana into kokuba nibonwe mhlawumbi ngusapho okanye ngomasipala bakwazi into yobana banibiza kwi-events ezithile into yokubana izani zokuncedisa, izani zokhosha, izani zobonisa abadlali abaselula, izani zophuhlisa kwiindawo ezithile njengokubana sine-awards eziyi-27 nje apho kumasipala semzimvubu? Ukufika kwami apha ndandifikile ndikuxelele wena Thapelo, ndandike ndenze iproposal, ndaya it was 2018 ngondikwiPhondo, ndenza iproposal ndaya kwamasipala, kwathiwa kwamasipala abanayo lo budget. Ndaya kwa-Disrac, kwakhona umuntu ondadityanisana pha ungumama ekuthiwa nguye ophetheyo pha kwa-Disrac, sakumla kakuhle kulo minyaka le. So kwathiwa ayikho lo budget, ndifuna ukwenza into ye-coaching clinics. Yenziwe into ye-coaching clinics kwezi ndawo, uye ezikolweni bona bakwenzele, bakuzamele like i-equipment yabo, mhlawumbi bakuzamele nento ye-transport, uhambe uye kwezikolo ufike uthatha abantwana because ibhola isikakhulu iqala ezikolweni yabo, ubasusa abantwana kwezi zinto sezikhona. Thina siyibhola sasidlala esikolweni yabo, ngoba abantwana aba abasayidlala ibhola esikolweni, so bayaphuma bahlala ezikoneni yabo. So bakwazi babade bafikelele bafike kwezinto zokutshaya amacuba, basela utshwala bathi. So yaphela lento xa uphume kowenu uyodlala, uhambe uyodlala ibhola. So abantu baphuma ngoba abanye bayodlala i-PlayStation, abanye bayodlala intoni, abanye babe ngaphandle bafumana izinto zeenyawo open entontoni because ibhola isadlala esikoleni. So abantu sibafumana sebebadala, kanti if sibaqala njengaba phana naba abantu abadlala pha, xa uqala kuthiwa lisogotywa liselitsha mas once umthatha esengaka ya umfundisa umdlalisa ibhola ukuthi zonke izinto ezikuye eziringa kuye entloko iba into yoba no man, xa ndiphuma apha ngejimini, xa ndibejimini ndiyapha, ngeweekend ndiyakhempa yabo. So ngokuqala apha mhlawumbi ngoku abantu bengadibanisa nebhola, xa kuthiwa khona i-event bayapha babe expose utywaleni, then bazisela utywala, bazitshayele, batshaya intsangu, batshaya zonke ezo zinto. So I believe omasipala bashiyekela and basiyekela, bekufamazi bakhona ii-clinics ezenziwayo, sihambe thina sifundisa abantwana noba imani yenzeka noba kwenzeka kabini annually yabo, kwazi uba kunekubana into ende ekhona, kubiza into abankulu, kubiza Mt Frere, kubiza Matatela, kubiza pha sinayo iground eMount Elifa, babe khona abantwana pha noba yi-100 sibafundisa ukudlala olo suku, sazi balo suku elo lelabo, sibafundisa ukudlala ibhola, sibafundisa ukuthini, sibamotivate into yoba bangayiyeki ibhola, bahlale besebholeni. So I believe ingayincedisa kakhulu loo nto leyo. Kanti ke lo ke sincokola naye ke ngoNtsimbi uHlwayisi, kanti ke ngumqeqeshi we-FC Siyana njengangoku. Nikunamba bani le season, ihamba kanjani izinto before ndiyivale? Kunzima. Sivile kuthiwa niqokuna nedabi kule weekend noko kuhle. Akuhlanga bhuti because befama senze bhetele kunoku yabo. Befama senze bhetele kunoku. Zikhona igames believe into befama siziwinile. Sithi kuzofika ezi games zokugqibela sibe sesisazi basisafe. Singu number 8 ngoku. Sino 12 points. Unumber 9 because ukriket one mos. Unumber 1 una 10, unumber 9 una 10. So simshaya 2 points. Une 2 games yena. Thina share game 1 ngosudlana iSPS. Unumber ephambi kwethu ina 13 points. Ngenhlahla yethu ke wanye ngelisho zidlala zombini kule weekend yabo, iBushbucks neBisho dlala zoyi2. So we hoping into mhlambi phana ngakho into yenzeka mhlambi zidlale ngokulinganayo, sazi ba at least noko sithi siya kule game ephelileyo, kule game okugqibela sisonke sisafightela for into ba si survive yabo. Otherwise kunzima because abanye balwela ukungena ku top 4, abanye balwela ukurelegate, so kunzima nyani ulento ukudlala. Otherwise kona I still believe sizo promote sesilwe kakhulu because ufika kwamapha nafika i-team ine point eyi1 kwi-games eziyi7 noko sekungcono, kukubinyani but sekungcono ngoku kuyabonakala uba nokukhona i-light enyani uba singakwazi uba si-survive relegation.
kanti kule besincokola naye ke ngumqeqeshi ke uNtsimbi ubefudule ngumdlali ke ebhola ke ekhatywana amaqela wonke kawabaleke nendlela yakhe ke ayihambileyo njengomdlali ke webhola kodwa ngoku sesebenzisa ke ixesha lakhe ngokuphuhlisa ke abadlali uAyanda noMarhele ukhona pha kwiJomo Cosmos namaTax ngabadlali abaphuma ezandleni zakhe sebedlala pha ke kwiGlad Africa Championship ibifudule ibizwa ngeNFD ke ngela xesha kwakusadlala yena kodwa ngoku seke lapha ke Alfred Nzo ngolo hlobo ke masibe kanti ke siyaqukumbela ke kaloku ke isiqendu ke sale ke iviki sithembe into kubana kaloku ke kuninzi okunqamlileyo xa kanti besincokolela kaloku nabadlali bebefudula bedlala ke kwibhola ke pha ke ebhatalelwayo ebizwa ba ke professional football saphinda sakuncokolela kaloku kunabadlali beqakamba basekwabhaca iMt Frere Cricket Club ezinza pha ke kwindawo yasembodleni le inkqubo ephathelwa ke ijelo kholo sasazelo sekuhleleni Nzo FM ufuna pha ku 98.3 nakuye ke 93.8 napha ku Nzo FM app yalapha ke ekhaya iradio app phinda ufumana pha ku Nzo FM official site naku YouTube apho ufumana khona kaloku ke leke inkqubo mamele khona ke Alfred Nzo FM igama lami ndinguThapelo July lo oyibukele ke nguSport Talk with Thapelo July kuveke ezayo danko